bascule vers l'extrême droite. Les habitants ont voté hier à 37% pour la liste bleu marine, une façon symbolique de tourner le dos à des voisins européens situés à peine à une quarantaine de kilomètres. Pour le Parti Socialiste et le gouvernement, cette année 2014, Nabus horribilis, les dernières 24 heures, particulièrement étonnantes pour François Hollande, pour Manuel Valls et pour les membres du gouvernement. Un récit de Valérie Nataf et Yann Algérie. C'est quoi? Ne pas perdre de temps, faire mouvement. Le Premier ministre est déjà sous les ondes au lendemain d'un désaveu pour la majorité. Tant qu'il n'y a pas eu des résultats concrets, les Français ne nous croiront pas. Et donc, il faut du temps. Et il faut dire la vérité à nos compatriotes, il faut du temps. Et moi, je demande ce temps. Du temps, François Hollande en a un peu perdu hier. Le chef de l'État s'était rendu à Tulle pour voter. Sur le chemin du retour à Rééclair pour récupérer Michel Sapin, le ministre des Finances, sur une aire d'autoroute. Peu avant Paris, le président est dans les embouteillages. Ils sont